Ma gl'emprem ninza ter els dus. Ir è numnadamain sto in grond de per Malala Yousafzai e per Kailash Satyarthi. Ad els è nia surdo il premi Nobel da la pasch 2014, il pi important premi da la pasch chi dat insomma. Il Comité Nobel norvegiais ha decidiu da surdar il premi Nobel da pasch 2014 a Kailash Satyarthi e Malala Yousafzai. Kailash Satyarthi and Malala Yousafzai. Quei per lur cumbat per il dretg d'affons e giuvenils e per il dretg d'affons sin scolaziun. Entschevainsa gist cun Malala. Ella è dil Pakistan, ho pir 17 ons ed è perquei la pi giovna persuna chi ho insomma insacura survegnia il premi Nobel da la pasch. Anche in sia patria, il Pakistan, nu das-chan tuot las mattas ir a scoula. La ragiun? Ils Taliban, üna gruppa extremista, tilla scumonda quai e quai fana dapertuot là ingio ch'els controllan üna regiun. Malala ha cumbattü per seis dret ed es listess ida a scoula. Perquai han ils Taliban provà da schluppettar ella. Malala ha survivü e cumbatta daspö lura sün tuot il muond pel dret dad ir a scoula, impustüt per las mattas, sco per exaimpel qua illa Nigeria o qua a New York, ingio ch'ella ha pudü tgnair ün pled davant las Naziuns Unidas, üna da las plü grondas organisaziuns mundialas. One child. Ün uffant, One teacher. Ün magister, One book. Ün cudesch ed ün rispli rivan da müdar il mond. Ed uossa ch'el ha surgni il premi Nobel da la pasch riv'la da cumbatter garantia mo bler meglder. Per ils drets dals uffants cumbatta eir Kailash Satyarthi da l'India. Cun sia organisaziun cumbatta el impustüt cunter la lavur dad uffants, sco per exaimpel illas plantagias da cacau. So they were shocked. And when I was talking to young boys and girls, Jau hai tschentschau cun affons che stuevan plantar cacau per grondas firmas. A bu in dad els ha ina ga magliau tschuglata. And none of them have ever tasted chocolate. That makes me angry. Quei fa vegnir mei That vilaus. makes me angry. And I wanted to see this Ed anger jeu in less each veser one of quella you. Greta en mintgin da vus. Kailash Satyarthi ha fingià reagì e dedichà seis premi Nobel als uffants per quest ch'el cumbatta. Cun quist premi gnian finalmaing dudidas las vuschs da milliuns d'uffants. Vuschs che fin hoz nu vessan gnü ningüna forza, disch el.